Horas, salam jumpa di YouTube Sandeliver Pakpahan. Ini adalah acara Patua Hata dohot Marhusip. Na parjolo manjalo haroro ni suhut paranak dohot rombongan. Baru diuduti ma marsitandaan manang acara perkenalan. Baru mamparsaulihon sipanganon manang oleh-oleh buah tangan na binoan ni paranak. Baru diuduti ma di pangkataion. I ma na parjolo di na patua hata. Diuduti ma muse dohot marhusip. Tarsongon i ma pardalan ni acara. Rap ma hita paihut-ihuthon. Horas. Sadus ma amanta ate. Sada silompa gadong ma, dua silompa pudi. Dung sada pe hita manise di haroro ni amangborunta, sude ma hita dapotan uli ate. Ate, songon i nang di amang nami, boru nami. Olo ito. Sadus ma amanta ate. Olo. Boha amangboru, na rade hamu? Nga, ate me. Angka ma hita tutu, amangboru. Mauliate ma parjolo tadok tu Tuhanta pardenggan basa. Di denggan basana, asi ni rohana di hita, di bagasan hahipason hita saluhutna. Hipas hamu ro mandapothon hami di bagas nami on. Songon i ma nang hami didapot hamu tong di bagasan hahipason. Nunga hundul hita amangboru di amak tiar, tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorasan. Di bagasta na marampang na marjual on, sigomgom na sapangisina. Bagas pangalapan sangap, pangalapan tuang on sian Amanta Debata. Amangboru, nunga bosur hami di na mangan di na las, sagat di na mangan juhut na pinatupa i, amangboru. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta i. Pamurnas ma i tu daging, saudara i tu bohi. Sipasindak panili ma i, sipaneang holi-holi. Sai jolo ninangnang do inna asa ninungnung. Sai jolo pinangan do asa sinungkun. Jadi dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Taringot di boaboa ni sipanganon di haroromu amangboru. Tangkas ma amangboru nami marboaboa. Sidok boti hami. Mauliate ma gabe ma na horas. Na ro hami, tulang, tulang, tulang nami. Ro hami, tulang nami. Hipas do hamu nang dapot hami, tongtong nang hami, tongtong dapot hami, pasun. Mauliate ma tutu tadok tu Tuhanta i. Taringot di sipanganon na so sini, raja nami, na situtuhon nami, raja nami, di situ raja, godang-godang baen pangaranna. Molo tung songon i, sipanganon na hurang, sipanganon na hurang, raja nami, Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Jadi, panggiat parhorasan do na raja nami. Gabe ma jala horas amangboru. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Panggabean parhorasan do hape di hita saluhutna. Amangboru, anggiat ma tutu ditambai Tuhanta pasupasuna di hamuna. Dipasupasu angka na niula ni tanganmuna, dipasaut ma angka na sinangkapan ni rohamuna. Asa dohonon nami songon hata ni situatua. Bona ni aek uli ma di dolok ni Sitapongan. Sai dorong ma di hamu angka na uli, luju-luju di hamu nang angka pansamotan. Ima tutu. Asa bagot na marhalto ma na di agatan di robean. Horas ma hami saluhutna na manganhon. Tubu ma singkatna di hamu na mangalean. Ima tutu. Songon hata ni situatua do dohonon nami amangboru. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, sijujurna songon na mardalan. Asa tangkas ma uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Nunga tangkas hita na maduma, tumangkasan ma na mamora. Ima tutu. Panggabean parhorasan i, tung tangkas ma amangboru nami marboaboa. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma raja nami, ro hami. Ima di na ro boaboa ni ianakhon nami, ima beremuna. Naung marsihaholongan nasida, di bagasan tingki on ma raja nami, hami sian keluarga Purba. Patolhashon tu hamuna raja i, tulang nami, tulang nami saluhutna. Di na manangkasi raja i, tangkas di panggabean parhorasan. Ba, na patua hata ma hami raja nami, taringot di anakhonta. Na naeng mamungka ma parhorasan sadari on, tu angka ari-ari na mangolu. Ima boaboana raja nami. Gabe ma jala horas amangboru. Nunga tung tangkas dibereshon amangboru nami. Jala horongmuna. Ima di na marsihaholongan di anakhonta. Las roha nami amangboru. Nunga pitu lili nami, boha ni suhi nami, uli nipi nami. Adong di ma berenami mangkaholongi hamu. Anggiat ma tutu dipatulus Tuhanta i. Rongkap na uli, rongkap na denggan ma tutu i, rongkap na gabe, rongkap na matua ma tutu i. Rongkap ari na naeng ro. Anggiat rumah tangga nasida sogot na mambahen las rohanta, jala na mambahen sangap rohanta. On pe amangboru, andorang so tauduti amangboru di angka pangkataionta, jolo tatangkasi ma i anakhonta. Olo tulang. Boru nasida na mangkaholongan. Parjolo ma hami ate. Olo, olo. Ate boru, hasian, Ibra. Armain bere on, on nama di roham, di roham, nang boru hamu nang masihaholongan. Kuat Lindang. Ndang adong be na asing ate. Boru ma i, jaman ma i, adong ma on. Ate, ate ma i, kami nganti nokkan. So binoto ma ninna, sudah pesta. Jadi harus betul-betul dulu direnungkan dulu kan. Jangan kami nanti ini orang-orang tua di sini malu. Karena kalau udah siap ini, kalau itu nggak ada urusan, ini urusan kami ini. Sama amangboru nggak ada lagi urusan, paling berdua. Ini urusan orang tua. Jadi on pe amangboru, ya itulah. Hutangkasi hami amangboru, jala nunga hupaingot hami boru nami. Patangkas hamu ma bere nami, so gili hami. Jadi, so gili nami raja nami. Nuaeng pe manungkun ma hami taringot di pargaulanmuna na naeng paneranta. Boha, adong dope donganmuna asing sian halak pinompar ni Datu Pakpahan? Adong be. Unang masuk agan. Ya, sudah. Ayo. Jadi, mauliate ma di. Jadi, ima tulang. Ai bege hamu angka tulang. Nang bere muna on. Ndang adong be pargaulan na asing. Nga hot ninna rohana. Jadi, mauliate. Mauliate. Jadi, tutu ate. Ai tangkas ma hubege hami. Parjanjimuna kan, on nama. Jadi, oke, ndang, boan ma paribanmu sian hata. Anu, paribanmu goreng isan, paribanmu. Sana, sana, Mang. Jadi, oke, amangboru. Ya, itulah. Atik boha, adong dope na sipasahatonmuna, asa tauduti. Mauliate ma tulang. Sian pangidoan nami raja nami. Sian ma pangidoan nami. Sian nami. Taringot di na naeng sinamot ni boru ni raja i. Sian pangidoan nami raja nami. Sian ma pasahaton nami tu raja i. Gabe jala horas amangboru. Mauliate ma amangboru. Gabe jala horas ma amangboru. Tariashon amangboru ma, tarsongon dia ma somba ni adat, somba ni uhum na naeng sihatahononmuna. Atau hamu amangboru. Ada ise hita, sama-sama hita. Olo, olo tulang. Taringot di rambu pinudun i raja nami. Adi olo hamu pangidoan nami i. Mauliate ma di hamuna angka tulang, anak tulang saluhutna. Di na manulobi pangidoan nami, taringot di siamun raja i rambu pinudun. Disi ma holena, disi ma jolona, disi ma ringgitna, disi ma nang beratna, nang lombuna, nang holana, i ma sude. Alai dos rohanta, ai boha ma hita na laho martondong do. Olo. Baen pe langsung i, Pak. Baen pe langsung. Songon raja nami. Olo. Boha, marmusik-musik ma jo angka datulang, datulang. Boha, sistem na ore-ore ni antara datu tontu nasida. Asa huboto hami mangkatahon, jala dos rohanta annon. Jala aha pe songon na piningkiran ni tulang i do pingkiran, ndang pasada sinamot na mosok. Alai cara penyampaian na on do, boha, hatahon nami do. Bahan ma olo, bereng do amangboru nuaeng, agu. Balikan lapelang. Mardangka bulung biren na kan. Barita ni marga Purba nami dohot da, satu dia on. Naung nihatamuna i, hot ma i hata i hamu i. Baen ma na tar rohami i do. Gabe oru i las di rohami i do na nokkan amangboru. Jadi, mauliate ma tulang. Taringot di sinamot ni boru raja i, pasahat hami songon sinamot ni boru raja i. 20 juta. Jadi molo dohot na mosok na nangkaningan i, di hamu ma ulaon partungkonon i. 50 juta ma. Gabe ma jala horas amangboru. Marsimuatan hita Batak, na porlu ate. Ini berarti. Jadi sa, kami pangkataion ate. Jadi di umur nami, wah, boanonmu hata, Amang. Mandok piaron nasida. Manang tapasada ma, waduh. Tapasada ma. Jadi, mauliate ma tutu tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Ini ma tung di bagasan las ni roha hita. Na misonang hita. Hita on. Mardalan denggan di angka pangkataionta. Asi ma roha ni Tuhanta, di na mamungka partondongon hita. Dipatulus, dipasaut ma i. Dilehon Tuhanta ma roha holong, holong na sian Tuhanta i di hita. Anggiat ma tutu partuturonta mangkorhon las ni roha di hita, mambahen sangap ma di roha ni Tuhanta. Di angka hata na uli, hata na denggan, di angka parsaoranta di partingkian on. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta ma i ate, mambahen las ni roha di hita. Molo tung adong na hurang lobi di angka penyambutan nami ate, Amangboru, di angka pangkataion nami, unang gabe mangkurangi di hita tu angka partuturonta tu bulan na ro di angka parsaoranta. Imbat do na hurang na niatur ni boru ni raja. Molo tung adong angka na hurang, tabolongkon sian bagasan rohanta ate, Amangboru. Emma tutu. Jadi ala hata pangampuon nama hami ate, Amangboru. Hata ni situatua do on nami. Harbangan ma dalan tu huta, balatuk do tu jabu. Di angka hata na uli, hata na denggan na hupasahat hami, ampu hamu ma hot marhot tonga ni jabu. Emma tutu.